Urudi hali nakamwambiani, wananyangu watukufu, amba ntsodja nije nje numbeni analyse politique mkabala wa i réconciliation. Réconciliation ya unafiki ya Azali. Pvani risidjizisa suala, rilidjibu rontsi. Pvani na deni, na deni ndo wamanhanao, na deni, na deni ndo wandzanao, na solution ntrini. Parce que mana pvukao, mana réconciliation, wantru wamanhanao, wadje, wadjange, wandzane. I problème iliyo ntrini. Be Azali, kila maha mili, waye utunga trongo za u animer galerie. Kila pvwepvira maha mili. Rangu arenga yezi rangu 2016 to para ile wini, pvani mwamwangalia 2016, 2018, adja na Assises Nationales. Assises Nationales zilawa, adja na ya hubuze constitution, adjipva maha miraru. Maha miraru ile, adja afanya mandat ya handa, afanya na mandat ya pvili Assises Nationales. Na zi trongo za hezizo, zo animer galerie, ça coûte des milliards et des milliards. Na zi milliards zizo, azifanya ntrini zi milliards zizo, wananyangu? Milliards zizo zingia mavoshoni hawo. Donc, leo wini pvani, adja amane, asifanya réconciliation. Sirikali yao asuruma na mamilitaire na wantru. Kapvatsi problème ya Mndzuwani na Kasarongo, kapvatsi problème ya Muhammad Bakari na Sambi. I problème iliyo pvani, décolonisation ya shingazidja a implanté. A planté, mana colonisation ntrini. Wantru warengwa watwana. Wasi wa Ndzuwani leo rengwa watwana wa Azali wa shingazidja. Tsisi généraliser. Ta wananyangu wa Ngazidja rudungamano, no wasidjuwa mana Azali weka pvendze wa Ndzuwani. Adja ni sarabu zindimu ne ndimu, de ahe harimwa yezi, be avingu husuda na uhanidi harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Donc, leo neka pva réconciliation ya kweli. Nabuliye ma prisonniers politiques, ilo amba mrenge Ahmad Abdallah Sambi. Mwezi Mungu atsomhifadhwi pvanu leo, ambaliya, bure, bure, bure. Adja mane ana réconciliation, ana citoyenneté économique, wantru waono, ambane, amfungu, sipvo yakosa litsoko lontsi. Sipvo yakosa litsoko lontsi. Ambaliya Salami. Ambaliya Bobosha. Namkana hepvo simdale pvana mwana nyarongolo Arfidine. Yula manana rengwa Maore. Mndzuwani weno, weno rengwa Bobosha na mrenge Tabushina djanayo. Sipvo hudjuwa amba wafanya ntrini, wafanya ntrini. Donc, neka pva réconciliation. Nambuliye Rabuzi, nambuliye Rabuzi Ahmad Abdallah Sambi. Ambuliye Salami, ambuliye na wangina. Pvo ramutsarishe, Wandzuwani, neka pva réconciliation, sa zimregeze les accords za Fomboni za 17 février. Nariziregeze accords za Fomboni za 17 février. Yo nde Wandzuwani walindao. Rilawe harimwa colonisation yi. Leo Azali angamiza piya ma opérateurs économiques. Awangamiza piya. Abaya société za avion za hawa za shindzuwani. Piya azibaya. Abaya société za markabu za Ndzuwani wakofanya piya. Abaya i Coca-Cola yakoruma wantru wengi Ndzuwani. Abaya ashushu thamani nkarafu, iliyo amane walimizi wengi. Nkarafu ini yakofaidishiya walimizi. Ashushu ibeyi ya ilavani. Ne iliyo amane dunia kesi kama ishuku. Be ashushu haufanya Wandzuwani maskini. Siki. Leo Mndzuwani ata maiti yalawa Farantsa hauna maisuka Ndzuwani. Pvwa wananya amane wa maiti izi ya Ngazidja, waka obligé waziwa Ngazidja. Parce que si lazimu maiti ilale ta siku ya pvili, pvo wadjo pare avion washuke ne Ndzuwani. Au neka pvwa panne ya trongo pvapvo yisa. Neka pvwa panne ya avion, au pvwa panne ya trongo. Pvapvo ntrongo iyo yisa. C'est tout. Ma militaire. Ma militaire wa Ruvu wa Ngazidja. Ndi walio Ndzuwani, wabubuwa wo wa Ndzuwani. Leo bourse za ma militaire. Ta Mndzuwani moja kaunuku, ta bourse moja. Ma militaire wapvelehwao à l'extérieur, wamanu wasome lijeshi, usupara mane wa Ngazidja. Bourse wa Ngazidja. Za direction zilo Ndzuwani, na wasupveleshewa wa Ngazidja. Pvapvo yo colonisation. Ya ndziro radana kato ye colonisation ya mbeberu. Apvasa nari na mbeberu Mngazidja, Ndzuwani. Arongolwao Azali, ili apvasa angamize Ndzuwani. Angamize zilapitali. Zilapitali pia zangamia. Pvwe lapitali ya Bambao, ilo amba pvwa machine sophistiquée. Aja aibaya apvasa na nafanye lapitali Ngazidja. Donc, pvani, isilazimu rambilwa, isilazimu rambilwa bayini, réconciliation ya ntrongo ntrini. Ini réconciliation ya ntrongo ntrini. Ya wantru wamanihana, kapvatsi wantru wamanihana wo. Na yo zidja zirenge milliard na milliard, donc urisike, narike hashiri. Wananyangu wa Ndzuwani, narike hashiri, ritriane mihono ntsingoni, rike shintru shimoja, be kapvatsi ntrongo yangina, asa ndefe nde 17 février, ndo waye hwenda, aende adzihe, des accords za Fomboni zile. Ce qui a choisi, c'est la date de 17 février 2026. Asa aende ndadzihe, ile, aja jamhentsi mwana wahe, ahentsi monarchie yahe. Aribaliye wantru watru, harimwa iziva. Harimwa iziva, harimwa iziva, harimwa iziva. Wanga kutsopara Mngazidja, Wangazidja pia abuliwa. Mamadou abuliwa Farantsa pvanu. Ahmed Abdallah Sambi na Salami, watsonge pvalishwa peshe wajau, waje hunu. Na ilo amba Ahmed Abdallah Sambi, amuwa be maha na imaha, tahwene weka shina basena. Waye tamu koza lidzinyo mkiya mtru msho ya vuzuza ende Maroku. Tamu koza lidzinyo na upashia. Waenda basena na mndru waswanyiwa. Mnyawo Ahmed Abdallah Sambi. Ilo amba wenda mba yezi, apvapvo yina maha na maha anisa mwaha wa nane, waye na Salami. Karisijua, neka kweli asa réconciliation Azali. Na tafadhwali, ambuliye Ahmed Abdallah Sambi, ambuliye Salami, ambuliye Bobosha, ambuliye Arifidine, ambuliye pia Ndzuwani walo Shivani. Parce que Ndzuwani wa Ruvu ndo walio, wa Ndzuwani wa Ruvu ndo walio Shivani. Pvao neka kweli asa réconciliation, isilazimu abuliye ma prisonniers politiques. Regeze zi accords za Fomboni za 2001. Be, na kasi lalo kapvatsi réconciliation. Zo mpesa zangina de sage zangamidziwa, zizo, c'est pour animer la galerie. Kila maha mili. Au mwe kanto kwa jo créer ntrongo. Ile wantru wadale, parce que yinu pvani, utsopara na wantru wa Ndzuwani, welo amba wade zinafsia zao, watsoyenda, amba wasenda, weno wanime galerie, wena masondwa la gwe, hali dzina la Shindzuwani. Sompara de deno, asomrenga de Mahmoud Salim Afi, asorenga de wa wantru wa. Watsoyendao, amane wasenda nundru wafanye, wala gwe hali dzina la Shindzuwani, wauwe accords za Fomboni, wauwe tournante, arenge ame ahentsi mtru wangina vavo. Donc, wananyangu watukufu, tsitsoka munda, na kutsaha nije, nje nitahadharishe wantru, amba yini tsi réconciliation, yini makri zangina, no Baramaki wangina, amba asa adja hentsi ndo mwana wahe, mumke o mwana wahe mmono pvo zuzi aka stade ya Misiri, akobadza, ile tsaje ike, amba Ndzuwani, wamba i nationalité ya Shindzuwani, Wandzuwani wamdésigné, amba aende, ana représenter i tournante ya Wandzuwani. Na i réconciliation asa aende, aende auwe i tournante officiellement. Ngono, andisa rabuzi les assises nationales za ntambo. Andisa adja harumwa dialogue national. Assises, c'est des millions et des millions. Karashinda rajua mavuna rapara harumwa za assises. Mavuna rapara harumwa za assises, milliards na milliards, na wengine hazo zingia mavoshoni hawo. Sho rapara harumwa za assises nationales, nde ntrini, ndo ukamba adje ezi maha miraru, adja fanya mandat mbili, tsi zaka. Adja fanya mandat yangina, a recommencer à zéro après 3 ans, andisa village moja auwa ne Cour constitutionnelle, cour yahe le Cour constitutionnelle, ayuwa. Rila vavo, adja harumwa dialogue national. Dialogue national, ndele adja za mandat ya pvili yahe. C'est des milliards et des milliards. Na zi milliards zizo zingia mavoshoni hawo. Adja hari assises sur l'éducation nationale. Karashinda rajua na mrambie. Ntrini nde yaparuhana harumwa za assises nationales. Za assises nationales za éducation nationale. Karisi jua zo rapara. Adja vani adja na réconciliation tsena. Vavo nakotsaha nije nje nifanye mana analyse mtiti uwo. Vavo siku zitso djao tsena, ritsoregea, rije, jeri, nanue, be nakotsaha niréagisse, nde mkabala wa za assises zini, nire na wananyangu wa Ndzuwani, rappel à la mobilisation anjouanaise, rijue rikombowe, rizungue indépendance ye Ndzuwani. Parce que kavasi ndzia yangina kasi wasudu kuwa harumwa union yinu. Kavasi ndzia yangina. Wananyangu wa Ndzuwani, kavasi twama, ta wananyatru wa Ngazidja warelewao. Mne wakubali amba si lazima Ndzuwani ridukuwe. Kavasi solution yangina kasi ndo udukuwa isiwa sha Ndzuwani, parce que ana izi accords za Fomboni zile pour la première fois, wakakentsi bega ha bega na Abedi. Rahadisi rafikana, ne adja zi angamidza. Donc, vavo, isi lazimu dje rikentsi, bega kwa bega, rije rihadisi vasa. Rije rihadisi vasa, décolonisation ya Shingazidja. Leo ta mwana passeport wa motso mfanye mpaka wende Ngazidja. Papier tso certifié mpaka wende Ngazidja. Ntrongo yetsu fanywa Ngazidja. Zi direction pia wa Ngazidja. Zi bourse wa Ngazidja. Zi ntrongo pia wa Ngazidja. Vavo, tsitsoka munda wakati wangina rutso